di to ya I ye ke ha go mu to ba sa de ke na go lu ye ye ta ma be ta le ta mu ta bo te ti nya mo pa da dum ba lo twi lo ywa lo ho ko kle I te ka pe ne de ti nya ta po ya lo ki ta wa te ya le ra ni o shi le ye ti nya ba wa te ya mu ko ba mu o chi le ye ti nya ba le ta bu ta ba a lo yi ma de ti le ta ma bu a lo yi he de ti wa di to ya I mu ko ba mu de tre do ya le la che ko de tre do ya I mu ko li ma ko no de kli ba lo wa kla ni ya ke ye ta mu ko li cho pa ya ha ko ni le ni wa le so shi de pa wa le ma bu ta a te pa ye mu ko de ki ko mo ye ki ke la tu bo ta cha ki de pa le o le ta so shi a ta le lu ta ba ro na a li de pa ya ko ni le ta ye ke yen ta mu ko li cho pa mu ko li cho pa mu ko li cho pa me ya mu ko li cho pa mu ko li cho pa me ya thế nên đã mi mò chưa kia đã mi mò chưa kia lỡ ta na cho kia lệ ya su ta lỡ ra thế nên bỏ ya lo kia ta mu ko li cho pa I đam mê lỡ la chưa đó ya su mu ko bom ya kia đã qua đỡ ra để mà đã ya đó tu kia mi ren da mu ko li cho pa và sa ta bỏ ya nên được sẽ kia khi lo về su ya thì đó ya cơ bỏ lo kia ta thế nên ya kia lỡ kia cơ bỏ giờ thì kỳ đã có po chỉ mi thật kỳ qua lời so suy đưa ra thế nên mà giờ mà mù mà bà đã bị ta phụ lo ba ya thì nhà bà kia nó phụ được ta chỉ vì nhà kia nó phụ được ta mà phụ quy yếm mi bà ta chỉ cái ya cho kỳ ta cứ cơ so chỉ lo cuốn đó bị đọc po ya lo kỳ giờ ta thế nên mà bà chân này ya ta lên nhà kho bà chịu đi ya qua được cả yếm mi quả ước quả to kể đừng lo ta cho tình lệ ta cho tên lệ ta cho kita ta cứ cơ so su ba ya ke chi ba ne ta he lo ya ta cho ta cứ đi to cứ cô ta cứ chỉ chi kita ko cho lo a kla ke bli ya ta su ta kle kla